vinaka vua na Kalou na yasana. Da vakavinavinaka ena loloma ni Kalou sega ni tu ga vei keda. Au vinakata ga meu vakadreta ni there's another wave coming that is hitting us. Dua na wave, vakanuinui na South African variant. Warai dua na yaloyalo ni mate sa cici tale tu. Sa iu a para no kai na noqu veikana kei. Ia na vakavinavinaka, o vakavinavinaka vua na Kalou. Mai na veika sa cakava, what he has done, and at the same time we thank him in advance for what he is already doing for us. Amen. Vakavinavinaka ni da na yasa na sega kina rawa ni this is not just a normal service. This is more than that. E dua na nona veimaroroi, nona veiqamaki kunu mai. Sa ra yawa na noda iubuubu, ra yawa na noda kai koro, ra yawa na noda kasi ni vanua. Ia na noda Kalou e wara ni bau yawa ni keda vanua. Ena dua na sekoni. Nikua ni vakarorogo tiko kina noda bau soqoni, au vinaka meu vakadeitaka vei keda na ka e kune ni Vola. Na vanua soqoni, na lewe ni Wesele, na vuku ni yacaqu. Where two or three are gathered in my name, Lord, I will be in their midst. Au na iko na kena mai. Se o vakabauta se vakarau, se o vakila se vakarau, se o na vakila na ka ni soqoni se vakarau. Au na kunea vei kemuni na Kalou tu e loma ni vanua. As I'm speaking now, I already feel him here with us. Regardless of our faithlessness, he is always faithful. Au lako na nikua, na siga ni adi meu na kau vei na tani na kena muri yasa. Au lako nikua na vukudra na komiti kei na vukudra na luve i Ra. A sa mai bula ko sa mai veiqaravi u ena bula ni veiqaravi cakacaka ena mai ni bula. Sa mai yaco na soqoni ko i kari na vakadua. Dua na qari ni vakadre. Taumada me nanumi ga na sue. Vuli sue. O tama kei tina kei tou na gone. E tuberi ena veisiga ni kila ni kila. Dou tu na veikacivi ni soqo. Dou vakalewe tiko ga na soqo. Ni dai tu ira na solisoli ni Kalou. Koi ni ko vakalewe tiko dou mada. Koi ni kila. Na vale tiko me tiko na vale tiko. Oya na noda tolotolo ena veisiga, na noda veilomani. E talia na dui lotu dou tinia, na dui vanua dou cau tinia. Ni uasivi na veilomani, na veirerei, na veituberi, veirogorogo. Vakavinavinaka vakalevu na vosa ni Kalou, na vosa ni tuberi. Vakatale tiko talatala na siga nikua. Mai dua tiko noqu tali lekaleka, baleta keitou na gone ni yasana o Ra. Sa tu ga na tiko na keke. Because you know that I could have built that. That that I should have built should have been standing now. But I dragged the decision. Au qai drag tu ga na decision. Seasons. Sa veisaumi na season. Au se drag tu ga na vakatulewa. Na noqu taro mo ka na gauna cava iko na qai vakatulewa? When will it be the right time for you to make the change? When will it be the right time for you to kill that habit before you get ill? When will it be the right time for you to tear down before you can build? One thing I know is this: tomorrow, the future holds hope, and the future holds better things and prosperity for you. To know that, for I know the plans that I have for you, that's what God says. Plans for you to prosper, a better future, and a hope. Au kila ni mataka e tiko kina na ka vinaka, e yabaki vou, tiko kina na veika vinaka. Rogoca, iko sega ni build na ka vinaka, ke se tu tale tiko na ka. Toso na ka. Vakamatei na ka dodonu ni mate. Mata, mata sara, na yabaki vou, na veika, na veika, na veika, na veika, vakadua tiko na veitalanoa. Baleta sa sarava na ka sa vaka tiko na Kalou. Da ka mai dava vaka sa vaka tiko Tevita. Kila o koya, au na tukuna na nomuni vale. Vakasama tu na nomuni vale. Baleta kevaka sota vaka sa sarava tu na lagilagi ni Kalou. Kina noda dui vale. You live in a season of wonder. Cannot run away from seasons. But notice, life and death is in the power of your tongue. Tomorrow is a better future and a hope ready for you. But the choice is yours now. Tomorrow is not yours. Today is yours. Nikua e nomu. Nomu sa tu ga, sa ni ko vaka sa ni ko. Because we can just go back home now and sleep, never wake up again. But what we can harvest tomorrow is determined by our decisions today. Amen? Tou a tu mai Jerusalemi. They knew the scriptures, but they did not apply it. True? Sega ni dua na noda lotu. Sega ni dua na noda lotu masumasu. Sega ni dua na noda itokani. Noda lotu sega ni dua. Ia o kila sega ni balebale na noda lotu. Kakua ni vakaoti gauna. E? Nikua, na mai vakaibalebale na nomu lako nikua, io. Au lako tiko e dua na inaki, au lako tiko e dua na sasaga, au lako tiko e dua na ka, ka ni io kina. Kevaka sega, kemuni sa na veiwekani. Turaga na marama ni yasana vakaturaga sa vola. Eda na vaka tu ga na tamata vuku, eda rorogo vuku, eda rairai vuku. Eda kacivaka ni da vuku. Ia eda calata tu. Au sega ni vinakata mai na vanua ya, mai na vanua kina, se na vanua voleka au via mai kina. Mo tukuna tiko na tamata vuku, veitalati Jisu. Do not. Kakua. Me vakaibalebale, me vakainaki, me vakamatana ka vakamatana me nona lako mai. Tamata vuku. Era kila tu na iVola Tabu, ia era sega ni bula. Cava tale eda kila me baleta na tamata vuku ka tuki. Kila sa ni vaka. Eratou kauti, eratou vakatotolo kina iVola Tabu. Ia ratou mada ga vakatikitiki, ratou yawa sara. E? Kila sa so na noda draki ni bula, sa dau totolo na noda English mai. We use the Bible as a weapon, we use the Bible as a tool, we use the Bible as a companion, as a friend, or whatever. O sa vinakata mo sa mai katauna ga ni dai. Ki vei keda saka ni dai. Mo na sa na marama na vuvale, sa na ni dai. Kakua ni vakayagataka tiko e dua na yaya, sega ni kila, sega ni marautaka tiko e dua na yaya. Vakayagataka, vakayagataka vakavinaka, me vaka na kena inaki. Ni dodonu ni ka me vaka na. Ia, da raica tiko na isa ni tamata vuku ka tau tiko na Jerusalemi, tolo mai ka. Lako sara na noda lesoni, kemuni sa na veiwekani. Sa qai tataunaka, sa qai kerekere, ia dou lako mada, dou lai rai. Kevaka dou sa rai koya, dou lako tale mai vei au, dou mai tukuna vei au. Au tale au vinakata meu lai. Koya na ka bibi au vinakata meu tataunaka vei keda. Meda raica nikua, you have to weigh which wise man is the best. Is good. Ira tamata vuku ka tiko mai Jerusalemi, se ira tamata vuku ka lako mai vale. Qo na tamata vuku ka lako mai vale. Vaka na noda italanoa ka talanoataka vei keda mai. Ia ni ratou sa raica na kalokalo, a ratou sa muria. Kila nikua, da sa mai tiko na vula ni December. Sa dua na ka na mai kalokalo da muria mai. A? Kalokalo boko, kalokalo plastika, kalokalo pepa. So a veiveisau kalokalo ga na veivula. Jigijigi kalokalo. Baleta ga ni cava ni kalele na kalokalo ti ni January, dua na kalokalo ni May, se na June, se na July. Veisau na kalokalo. Kila ni veisau na kalokalo, veisau na mosi. The wise men, they followed the star. E tukuna tiko na kalokalo ya, e tokosi. It took them on course. The direction. Keda kece sa dau me break, e? Keda na mate wale. Ni sa kila keda na navigation. Keda na tamata vuku, na kalokalo tou muria tiko ya, tou tiko tou ilavo. The direction. Na vuna e sucu kina. Ia, keda sa na veiwekani. Kakua na jigijigi kalokalo. Kakua na veiveisau kalokalo tiko, qai ole.